Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. El día de hoy estaremos reaccionando al episodio 8 de Mi Auntie. Hace un ratito nada más estuvimos reaccionando al 7. Solo fui a almorzar y ya estamos de vuelta. Así que no voy a hacer mucha intro porque siento que es el mismo video. Así que sin nada más que decir, comencemos con el video. Este es el encuentro de Peach con Mim, ¿verdad? แต่ตอนนี้เดินเองได้แล้วนะไม่ต้องมีคนคอยประคอง สบายดีไหม ก็โอเค Es muy linda. Y este es el tal นี่คุณทัศน์เจ้านายของมิมเอง Contouch. นี่พีทค่ะ ได้พบกันสักทีนะครับคุณพีเชียร์รัตน์ครับ Uy. Titi está observando todo. Porque Titi siempre lo está observando todo. Sobre todo cuando se trata de su Peach. De su look Peach. ต้องขอโทษคุณพีทจริงๆนะครับ ที่ให้คุณพีทติดต่อส่วนตัวไปพอดีว่าทางเราอยากจะทำงานกับคุณพีทจริงๆแต่ติดต่อคุณพีทไม่ได้เลยไม่เป็นไรครับ Ya les dije las sospechas que ยาว tengo. กับบริษัทนี้อยู่ก็เลยไม่ได้รับงานครับอาเซนี่เหรอครับใช่ครับรู้จักเหรอครับน้อยคนครับที่จะไม่รู้จัก No lo sé, ว่า Ricky. แต่ตระกูลมาเฟียจะเอาช่างภาพไปทำอะไรนะครับผมทำ No, pues qué ฉากดู directo. น้ำหอมของคุณธีรกิจนะครับ ที่นี่เขาใช้น้ำหอมเป็นตัวฟอกเหรอครับ Ah, bueno. No, hasta aquí siento la mala onda, ¿eh? แล้วงานที่คุณทัศน์จะจ้างผมเนี่ยสโคปเป็นยังไงบ้างเหรอครับโชเฮกำลังจะเปิดค่ายดูแลศิลปินนะครับ Al final del episodio pasado me olvidé el nombre. Digo el apellido de la familia. Era โชเฮ Shohei. กำลังจะเปิดค่ายดูแลศิลปินนะครับ ตอนนี้ในค่ายก็มีนายแบบอยู่ประมาณ 3-4 คนเลยอยากจะให้คุณพีทมาช่วยถ่ายโปรไฟล์น้องๆ แล้วก็ช่วยถ่ายคอนเทนต์โปรโมทบริษัทด้วยครับ แล้วจะร้อนช่วงไหนแล้วครับเร็วสุดได้ก็ดีครับ แต่ว่าอิงตามคิวคุณพีทเลยครับถ้ารีบจริงๆ เราเป็นแค่งานถ่ายโปรไฟล์จริงๆแล้วทำผมสามารถแนะนำช่างภาพอื่นที่ดีๆก็ ได้ ได้ ไง นะครับ ล่ะพีทคิดรับปากเราไว้แล้วนะ เกรงใจอ่ะ ไม่อยากให้รอนาน ผมรอได้ครับ ผมต้องการให้คุณพีทอ่ะ Uy, aún más sospechoso. No confío. Y claramente ti tampoco. รอนะฉันรู้แล้วนะ Sí, claro, espero. Ahora ya sé quién será el primero en tener los ojos fuera de su órbita. ¿A qué se refiere? Yo no lo entendí. La subtituladora sí. ¿Se refiere a mirar a otras personas o se refiere a...? พี่เย็นได้ยังไง มันมองเธอแต่ละทีเขาจะกินเข้าไปให้ได้ Ah, ok. Ya entendí. มันมองเธอแต่ละทีเขาจะกินเข้าไปให้ได้ ¿Está hablando de la chica o el jefe? แต่ฉันกินแล้ว ¡Ay, bueno! คุณพูดแบบ ¡En la cara de แต่ Mog! ฉันกินแล้วคุณพูดแบบนี้ไม่ได้เราจะไปไหนกันดีกลับบ้านถูกไหมผมกลับบ้านส่วนคุณกลับทำงานกลับด้วยไม่ได้ ไม่ได้ Y ti tipo, pensé que después de que te había comido ya podíamos llamarlo nuestra casa. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายขั้นเนื้อขั้นตัว สงสัยคงจะต้องลาป่วย ไม่สบาย ¿A ก็ไปโรง poco พ sí, ยาบาล bebé? ไม่ใช่บ้านผมได้ แต่ถ้าฉันป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ยเธอต้องมาด้วยให้ฉันค้างที่บ้านเธอ
แล้วก็ต้องดูแลไม่ห่างโมกพาฉันไปโรงพยาบาลในคือไอซินี่ Hospital donde los médicos puedan darle el certificado. Ay, güey, lo exponía. ที่หมอสามารถออกแบบรองแพทย์ตามสั่งได้หรือโรงพยาบาลไหนนะครับบอสโมกร้ายนักนะไอ้กูฉันผิดอะไร ก็แค่ไม่อยากห่างแฟนปกติฉันสอน Es ว่า muy tierno, ออก basta. รถคับโมกลูกพีชออกรถคับโมก Lupish. พา Se ผม sigue กลับบ้าน llamando และพา Lupish. คุณทีเข้าบริษัทครับ Claramente Mock es Team ตาม Fish. บัตรมาสิ ¿Su tarjeta de qué? De ตามบัตร presentación. มาสิ ¿La de quién? ¿Para eso? Mi ti, el menos celoso. Oh, publicó la pulserita. ¿En serio Rob se fue? ¿Y ya no va a volver?เลิกงานแล้วโมกขอโทษครับ เป็นอะไร ครับ จะบอกว่าเรียนมันปกติงั้นเหรอ ก็แค่นอนไม่หลับอะครับ ก็เลยลงมานั่งเล่นนิดหน่อย Extraña a su hombre. ยินดีด้วยนะครับ เลิกคนพีชมันยังไม่จบแค่นี้ นายก็รู้ Pero es el comienzo, bebé. แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วไม่ใช่เหรอครับ รู้แล้วว่าทำไมความรักเป็นอันตรายต่อพวกเรา บางทีเข้าใจสิ่งที่คุณท่านพยายามจะบอกแล้วล่ะครับ ฉันไม่เคยรู้สึกกลัวตายมาก่อนจนกระทั่งได้รักพีชบริการของอาเซนี่ถูกสอนให้มองความตายเป็นเรื่องใกล้ตัว No, qué triste. มันคงถูกต้องแล้วล่ะครับ ที่ผมควรอยู่ให้ห่างจากความรัก No, แต่นายไม่ใช่แค่บริการ eres mi amigo. นายคือเครื่องชนโมก Oh. Digo, un guardaespaldas no expondría de la manera en que Mock lo hace. นายยินดีที่ฉัน Si ได้เจอ no พี fuera ช porque también es su amigo, ¿ok? นายยินดีที่ฉันได้เจอพีชฉันเองก็อยากยินดีกับนายเหมือนกัน Y Mock también está feliz de que él haya encontrado a ถึ Peach. งอย่างนั้นก็ได้ครับ สุดท้าย ผมก็ต้องเอาตัวบอลส่งให้เพื่อนอยู่ดี แต่อาเซนี่ภายใต้การดูแลของฉัน Oh. จะไม่มีใครต้องตาย Siento que esa es una de las razones por las que Pino está metido en todo eso de la mafia. Él sí quiere proteger a los que están a su alrededor, incluido a su bestie, que es el que tendría que recibir una bala por él en caso de que algo malo pase. เฮ้ย Él solo quiere tener una vida normal. ตกใจดิร้านมาทำอะไรอ่ะ เห็นเขาบอกมีคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะพี่แล้วพี่อยากทำอะไรสวัสดีครับ คุณพีท คุณทัศน์ ¿Qué hacen aquí? มิ้ม พีทดีใจนะที่ได้เจอ มาทำอะไรกันเหรอครับ ¿Él es el modelo de su นี่ตอน empresa? นายแบบในสังกัดของโชเฮพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งของ Spring Collection Uy. ได้ร่วมงานกันไวกว่าที่คิดนะครับ Ah, bueno. จาก
Special Sense for Claramente aún hay tensión de la mala entre esos dos, ¿eh? Pensé que quizá habían mejorado un poco las cosas después de esa sesión tan cercana que tuvieron. จาก Special Sense for Fall Collection นะคะที่เป็นคอลเลคชันพิเศษนะคะได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะดังนั้นค่ะทางอาร์เซนี่นะคะเลยอยากจะเชิญคุณตะวันค่ะมาร่วมงานกับ Spring Collection อย่างเต็มตัวซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าทางโชเฮก็ตอบรับสัญญาเรียบร้อยแล้ว ยินดีมากครับ ส่วนตัวผมไม่อยากกลับมาอยู่แล้ว ได้ประกบคู่กับนายแบบชื่อดังอย่างคุณอลันในโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ ยังไงตะวันอาจจะต้องรบกวนคุณอลันหลายอย่างเลยนะครับ ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่ายังไงก็เคยร่วมงานกันมาอยู่แล้ว ใช่ครับ เราสองคนก็เป็นได้ดี Porque parece que eres el único que lo piensa, bebé. ¿Qué hiciste, Pami? Que algo hiciste. แน่นทุกร้านเลยอ่ะคุณหิวหรือยัง ยัง โกหก ผมรู้ว่าคุณกินข้าวตรงเวลา แล้วเธออยากทานอะไรล่ะ ลองบอกร้านมาสิทำไรคุณจะใช้อำนาจดีกว่า บางร้านเองอาร์เซนี่ก็ถือหุ้น ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย ที่จะมีโต๊ะพิเศษสำหรับเจ้าของไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเห็นภาพคนโดนไล่ออกจากร้าน ฉันไม่เคยไล่เฉยๆเผลอๆเงินค่าเสียเวลาที่จ่ายให้เนี่ย อาจจะมากพอให้เจ้าของโต๊ะกินข้าวฟรีได้อีกสิ No, pues si es así, quiero que alguna vez me expulse de su restaurante. O sea, a mí bótame, bebé. Bótame para que tengas tu cita en tranquilidad. แต่ฉันคงไม่ทำหรอก ไม่ทำหรอก Afortunadamente ahora ya tiene esa vocecita en su interior que lo hace volver a tierra. Ahí es la voz de Peach, ¿verdad? แต่ฉันคงไม่ทำหรอก ไม่ทำหรอกอยู่ๆก็มีสติขึ้นมาเลยนะ ไม่อยากโดนจะดูนอกจากโดนผมดูอ่ะ ผมเองก็ไม่อยากเห็นคุณใช้อำนาจเงินเพื่อที่จะไปขัดขวางการใช้ชีวิตของตัวเอง Tú interfieres en la mía nomás, ¿eh? O sea, tienes mi ตั้งใจ autorización. เก็บเงินไว้เธอใช้แค่คนเดียว ¿Para qué? Para la caja de ahorro de ใช้แค่คนเดียว ¿Se imaginan? Una caja de ahorro con su nombre. No le den ideas al hombre porque lo hace. เอานี่ไปกินรองท้องก่อนนะคุณ เดี๋ยวร้านอาหารข้างในซาเข้าไปกินข้าวกัน La diferencia que ahora están esperando a que uno se libere. Uy. Oh. Por supuesto que ahora tenemos ese nivel de cercanía después de lo que pasó. ถ้ารู้ว่าเป็นแฟนแล้วจะน่ารักขนาดเนี้ยฉันจะตีตาจองเธอเอาไว้ในชามทุกอย่าง No lo dudo, bebé. Ay. ชอบกินหรอก็ชอบนะ เอาไว้กินเวลางานเดือดๆอะมือหนึ่งทำงานอีกมือหนึ่งกินไปด้วย ง่ายดี เป็นยังไงบ้าง อร่อยดี จริงๆว่าอยากทานอะไรก็แค่บอกถ้าโลกเก็บไว้ที่ห้องทำงานฉันก็ได้ จะได้ไม่ต้องออกมาแข่งแย่งกับคนอื่นแบบนี้ แค่ต่อคิวร้านอาหารนะคุณ ไม่ถึงกับแข่งแย่งหรอกอะไรอีกอย่างผมไม่ได้อยากเข้าออกห้องคุณบ่อยๆนะอย่าลืมนะ คนอื่นยังไม่รู้เรื่องเรา Porque tú no quieres, bebé. เราใช้ประกาศเรื่องความสัมพันธ์ของเรากลางห้องประชุมเลยไหม แต่ว่าถ้าช้าไปเนี่ย จะได้ทำสเตทเมนต์ Voy a emitir una declaración y decir, ¡a la verga! แล้วล่อนไปตามแผนกต่างๆก่อนก็ได้ Y
es capaz de hasta hacer una fiesta de presentación. ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก ถ้าคนอื่นจะรู้เรื่องเราอะผมเป็นห่วงแค่คนเดียว Su hermana. หายไปไหนละ จะชวนกินข้าวกลางวัน Técnicamente ella es la que primero se tiene que enterar para que no haya problemas y no se va a sentir como que la última en enterarse, ¿me entienden? เรียบร้อยแล้วพอดีเห็นว่างานยุ่งๆอะก็เลยแอบออกมาก่อน ขอโทษด้วยนะ ไว้มือหน้านะ โอเคค่ะ ตั้งใจทำงานนะ คิดว่าพระราชกรจะไม่ชอบฉันหรอกไม่ถึงขนาดไม่ชอบหรอก แต่ว่าต้องหาโอกาสแล้วก็จังหวะที่จะบอกดีๆอะคือถ้ารู้จักคนอื่นก็น่าจะโว Eso. ยวายอยู่ Así que mientras antes mejor. เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือไง จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก แต่ใหญ่เพราะเป็นคุณเนี่ยแหละ คุณลองคิดดู ผู้ชายตัวเองกับเจ้านายเป็นแฟนกัน แล้วในสายตาพับ คุณก็ไม่ใช่เจ้านายที่ใจดีเท่าไหร่ Te tiene miedo. เมื่อก่อนฉันก็เคยเลี้ยงไฮโลมาบ้าง เอาเป็นว่าจะพยายามฝึกความเป็นพี่ชายอันน้องนี่ออกมาใช้แล้วกันนะ Oh, se agradece el อะไร esfuerzo. ที่แบกไว้กับตัว วางลงให้ฉันช่วยคุณเถอะ เรื่องในแบบนั้นก็ด้วย Harán. ตะวันน่ะเหรอทีมมาร์เก็ตติ้งที่ส่ง ตะวั ชื่อน มาเสนอเมื่อเช้า แต่ว่าฉันยังไม่เซ็นอนุมัติเราถามจากเธอก่อน จริงๆ แล้ว ¿Cómo toma en cuenta su เราถามจาก opinión เธอก่อน aun cuando es จ el ริงๆ แล้ jefe? วตัวผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตะวันหรอก แค่ทำงานแล้วก็จบไป คืออารันเองก็พูดนะว่าไม่อยากให้เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวกัน ถ้าผมเป็นห่วงอะเป็นห่วงตะวันมากกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะไปสร้างเรื่องอะไรอีก De ตัว nuevo. ได้นะ O sea que ha ถ้าเธอต้องการ causado problemas antes. Y sí, bueno, ya vimos que era medio tóxico, por la manera en que lo celó con Peach. เอาตามทีมงานดีกว่าคุณ ผมไม่อยากเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยว แล้วถ้ารันเขารู้ว่าเรื่องส่วนตัวเขาทำให้ทีมงานเดือดร้อนเขาไม่พอใจแน่เอาแต่ห่วงใยคนอื่นอีกแล้วนะ ก็ตัวผมมีคุณคอยเป็นห่วงอยู่แล้วไง Amo cuando Peach también saca su lado romántico. Basta, son muy lindos. เดี๋ยวพี่ฉันมีเรื่องที่ต้องบอกเธอทัศยาไม่ใช่คนธรรมดาที่เธอเข้าใจ Ah, aquí le ตระกูล dice. โชเฮก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตระกูลลีของพ่อฉัน คุณทัศน์ก็เป็นมาเฟียเหรอ ช่วงนี้ฉันจะเป็นต้องส่งคนมาคอยตามดูแลเธอ แต่เธอใช้ชีวิตปกติได้เลยนะ คนของฉันจะไม่ทำให้เธอต้องอึดอัด Bueno, al menos hasta ahora como que lo han disimulado นี่สิ bien. นะ Digo, si no lo decía no se daba cuenta. นี่สินะ ชีวิตจริงที่ผมต้องเจอ เธอกลัวหรือเปล่า ผมเชื่อว่าคุณไม่ปล่อยให้ผมเป็นอะไร Y haces bien, bebé. Yo también le confiaría mi vida contigo. ¡Ay, se miran tan bonitos! ขอบคุณที่มึงมาช่วย มึงก็รู้ Ah, bueno. กูไม่ได้ช่วยมันฟรี O sea que el que pidió esto es Tawan. กูขอ Ni ให้ได้ siquiera... คือก็พอส่วนมึงอยากได้อะไรมึงก็เอาไป ๆกูก็อยากจะรีบรู้ ¿A qué te refieres con tomar lo que quieras? เหมือนกันว่าอาเซนี่ Supongo que es como un acuerdo que trae beneficios mutuos.
แค่ไหนกันวะ What the fuck? ¿De qué es realmente เจนนี่ pasarse? มันจะสักแค่ไหนกันวะ Ay, no. Y efectivamente va a traer problemas el Tawán, ¿eh? ¿Qué pa... güey? What the fuck? Me asustas. บางที Pensé que me lo estaban secuestrando o algo. Y todavía lo pregunta. Después de haberle dado todo ese discurso de no voy a permitir que nada te pase y no sé qué otra cosa más. ขอโทษไม่เป็นไรครับ วันนี้มีงานที่สตูใช่ไหม วันนี้แค่ฟิตติ้งเฉยๆอะแต่เป็นฟิตติ้งใหญ่ก่อนที่จะไปถ่ายตัวจริงเหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยก็ ขึ้นไปพักที่ห้องทำงานฉันได้นะ Ay, le habla suavecito. เพิ่งมาถึงเอง Amo. นี่ผมยังไม่ทันเอากล้องลงมาเซตอัพของเลยเนี่ย ช่วงประชุมเช้าอ่ะ แต่เดี๋ยวเสร็จแล้วจะรีบลงมาหานะ Ay, le habla tan bonito. Amo esta boyfriend ตั้ era. งใจทำงานนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับ รักเธอนะ Aún no está listo para el yo también. พอดีเป็นรักฉันไหม Oh my god, no lo va a dejar ir hasta que le responda. รักเหมือนกันครับ Oh. Ay. Cómo le acariciaba la cabecita. Como si fuera un cachorro, que sí es nuestro golden retriever. Basta. Ay, no. Ay, no. Oh my god. Se acaba de enterar. บอสกับพี่พีท No puede ser. Se enteró antes que la hermana. Y este no tiene pinta de ser el más discreto que digamos, ¿eh? O sea.มาเราช่วยไม่เป็นไรเราช่วย ขอบคุณนะ No sé qué esperarte, Taiwán. O sea. ต้องเงินจังเลยเนาะได้มาทำงานด้วยกันอีกแล้ว Sí, claro, coincidencia. เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆอะก็เราไม่รู้ว่าจะเข้าหารันด้วยวิธีไหนแล้วอะเราโทรไป รันก็ไม่รับ จะส่งข้อความไป รันก็ไม่ตอบ Bueno, tendrá alguna razón, ¿no แล้วไม่คิด crees? เหรอว่าที่เราทำแบบนั้นอะคือเราไม่อยากยุ่งกับตอนแล้วเนี่ยแต่เรายังรักรันอยู่ ¿Y aquí solo importan tus sentimientos? รันเราขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมครั้งสุดท้ายก็ได้อะขอโทษนะ No lo sé, me huele a red flag. แต่เราไม่ได้รักตอนแล้วอะ Ok. Se ve bastante seguro de su respuesta, Aran. Y
y eso me hace pensar que hizo algo bastante grave. Y les digo que no me sorprendería porque se le notan las red flags al Tawan. ได้เป็นผู้ช่วยพี่พีทอะสบายใจกว่าเยอะเลยครับ เต็มที่เลยครับพี่พีทให้แบกบ้านก็ยังไหว พี่พีทมีอะไรบอกผมเลยนะครับ Uy. Gracias por invitarnos. เป็นเกียรติอย่างมากครับที่บอสลงมาดูงานด้วยตัวเองถ้าไม่ได้ลงมาดูงานด้วยตัวเองคงไม่รู้ว่าช่างภาพเนื้อหอมขนาดนี้ Oh my god. คุณทีเอาไปทั้งหอเลยก็ได้นะครับ เชิญวอนนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ La cara de desprecio de Kunti es lo máximo. อ่ะ มาทุกคน โอเค น่าจะอยู่ เดี๋ยวพอเข้าแสงจริงทุกอย่างน่าจะสมบูรณ์คุณติดตรงไหนไหม Oh my god. ปิดเทอม La cara de Mock. ¿Vieron? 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 ปิดเทอมคนเยอะคุณ เรียนเสร็จครับ โอเคจ้า2 คนใช่เลยจ้ะน้องตะวันไปพักก่อน ส่วนน้องอารันไปเปลี่ยนชุด ต่อไปเป็นเซตเดี่ยวของน้องอารันโปรดักต์นะ ใกล้ถึงเวลาประชุมกับฮ่องกงแล้วนะครับ Qué pena, อี bebé. กตั้งครึ่งชั่วโมง ไม่เอาแบบนี้สิคุณ Al parecer tienes trabajo que hacer. เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการ ไว้ใจผม Él confía en ti, pero no confía en el resto. ฝากด้วยครับ ครับ Te lo encargo. Oh. โอเค 10 นาที พร้อมแล้วรัน รัน โอเคไหม ¿Le arden los ojitos? แป๊บนึงพี่ ¿O se le metió algo? เจ็บปากพี่ พี่ช่วยดูไหมเงยหน้าหน่อยนะ Uy. ¡Ay! ¿Qué te pasa, hijo de tu putísima madre? De la nada, y lo peor es que siempre se van los golpes, ¿eh? เฮ้ย กูบอกมันใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับรันอยากของพี่พีนะทำไมปกป้องมันมากเหรอรักมันมากใช่ไหมผมไม่โคตรเกลียดกับวันเลย No, bueno, a Pet le dieron el papel de Red Flag y nunca más se lo quitaron. พูดกันพูดเนี่ยพูดแบบนี้ไม่ฟังไงเลิกทำตัวแบบนี้แล้วหันกลับไปดูตัวเองก่อนไหมที่ดูแลใครไม่ได้เพราะมัวแต่ทำตัวเป็นเด็ก เอาแต่ใจอยู่แบบนี้ Eso, bebé, díselo. อย่าเลยเฮ้ยไม่เอาเลยวะ ¿Cómo se atrevía? No, bebé. No, no, no. A ese no lo perdones. ¿Qué te pasa, estúpida? Con el niño no, ตัวเอง ¿eh? เพราะมัวแต่ทำตัวเป็นเด็ก เอาแต่ใจอยู่แบบนี้ Nomás porque le decía sus verdades. Imbécil. เฮ้ยไม่เอาเลยวะ A la verga. Fue Kunti. Kunti se lo llevó. คุณ เจ็บตัวอีกแล้วสินะ พี่เชียรัตน์ Uy.
Uy, uy, uy. El aura de poder que emana mi hombre. Dale su merecido, bebé. Con nuestro Peach no, Ay, le dejó rojito. อย่างน้อยก็ขอให้หมอได้เช็คดูหน่อย เธอมีแผลด้วย นิดเดียวเองครับ โทรศัพท์ตกใส่หน้ายังเจ็บกว่านี้อีก No, ใจ güey. นะว่าไม่ได้เป็นอะไร ทายาให้ผมเลยสิ ฉันนี่แหละ ¿Cómo se atreve a tocar esa carita hermosa? น้องทัพเกิดเรื่องใหญ่แล้วอะ เกิดอะไรขึ้นคะที่รถ Deberían retirarlo de la industria incluso por conflictivo. ตะวันมีเรื่องกับน้องพีทที่สตูดิ Ni โอ se podría decir que se pelearon. O sea, literal, ตอนนี้พี่พีท él อยู่ไหน fue คะ directamente อ๋อ a agredirlo. พี่นุชพี่พีทอยู่ไหนคะ ท่านประธานพาน้องพีทขึ้นไปข้างบนน่ะ Ahí es cuando entra a la oficina. ขึ้นไปทำไมอ่ะ Cállate. ชัดเลย ชัดอะไร Oh my god. Oh my god. No lo digas. ท่านประธานกับพี่พีท Oh my god. No puede ser. No. Se tenía que enterar por Peach. ไปให้หมอทำให้ไม่ดีกว่าหรอ แค่นี้เอง อย่าไปรบกวนหมอฉุกเฉินเขาเลย แต่ว่าฉันไม่เป็นอ่ะ เอามือมานี่ Verlo así todo sonriente y con el moretón en la cara realmente define la personalidad de Peach en la vida, ¿saben? Es como lo hemos venido diciendo, su reacción ante los golpes de la vida es eso.ฉันกลัวเปิดทำเธอเจ็บ แค่ตอนแรงลงยังไงก็ไม่เจ็บแล้ว Vamos, tú sabes cómo hacerlo. Ay, ผมมองไม่เห็นแผลตัวเอง คุณต้องมอง su carita. ¿Quién mejor que tú para no lastimarlo? Para curarlo sin lastimarlo. แรงไปไหม ไม่ครับ Apenas si lo está ที่ tocando. อาร์เซนี่แท้ๆแต่เธอจะต้องมาเจ็บตัว ฉันนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริง Ay, no, mi vida, ๆมันกระทัน basta. หันขนาดนั้น ไม่มีใครตั้งตัวทันหรอก Easy. คุณอย่าโทษตัวเองเลย No más que a él sí ponlo en la lista negra, de verdad. Para que no se vuelva a repetir, porque si no, toda persona que se acerque a Aran va a terminar como Peach. อ่ะ E inevitablemente son muchas personas. คุณไม่ได้ทำอะไรเขาใช่ไหม ฉันแค่ให้คนจับมันโยนไปจากบริษัท Eso. แค่นั้นใช่ไหม แค่นั้นจริง Easy, bebé. ๆไม่เชื่อก็ไปเปิด Él กล้อง ya วงจร sabe ปิดดู lo ได้ que มันขับรถ te ออกไปเองด้วย gusta y lo que ซ้ำ no te gusta. คุณใจเย็นลงมากเลยคุณรู้ตัวไหม Todo por ti. เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนแม้แต่ชื่อของมัน ฉันก็จะไม่ให้เหลืออยู่บนโลกนี้ โหดจังแฟนใครเนี่ย
¡Oh! Lo trata como un cachorrito Chan. porque sí es un cachorrito. Es un golden. ฉันขอสั่งห้ามไม่อนุญาตให้เธอบาดเจ็บหรือมีแผลเพิ่มอีกเป็นอันขาดเรื่องแบบนี้มันห้ามได้ด้วยเหรอ Es Kunti, claro que puede. Ahora de aquí a que se haga realidad. Pues está difícil. Uy. พนักงานจากชั้นอื่นไม่รับอนุญาตให้ขึ้นมาบนนี้นะครับ นั้นเราออกก็ได้ค่ะ Uy. ผู้บริษัทก่อน Uy. พี่พีท Uy. ท่านประธาน คืออะไรคะเนี่ย Upsi. ไม่สามารถติดต่อเลขสายการขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขสายการทางได้ขอโทษค่ะไม่สามารถ ¿A quién se supone que está llamando? No me digan que a... รันฟังเราก่อนดิรันที่เราทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าเรารักรันไงการที่ไม่ตอบที่พีทอะคือรักเราเหรอวะ A ver, le estaba llamando a él, ¿verdad? Porque vieron esa ligera sonrisa, ¿verdad? Y luego recién como que se acordó de que estaba molesto. No, bebé, no caigas. รันฟังเราก่อนดิรันที่เราทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าเรารักรันไงการที่ไม่ตอบ Vete a la ที่พีทอะ verga. คือรักเราเหรอวะพี่พีทอะนี่ฉันพีทเองที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะไอ้พีทอะ Excuse me. Así que esa fue también la razón por la que terminaron. Sus celos enfermizos hacia Peach. จะพูดในครั้งสุดท้ายอะพี่พีทคือพี่ชายเราพี่ชายอะพี่ชายเหรอวะจะดูปากกันนะไม่ใช่เหรอ What the fuck? ¿Qué le คนที่เรา pasa? รักอะ Y sabes que si estás tan inseguro, pues déjalo ir precisamente por eso, idiota. คนที่เรารักอะคือตะวันมันเป็นแค่ตะวันคนเดียวมา Si ตลอด nunca เว้ vas ย a confiar en su palabra, ¿de qué sirve que sigan คน juntos? นี้นะ Pendejo. ถ้าไม่เอาเลิกรักตะวันนี่จริงๆสักทีอะ ไม่เอารันอ่านฟังรันฟังกันสิ เฮ้ยหลังแถวก็ No, no, alguien como tú no merece ser escuchado. เราคงไปด้วยกันไม่ได้จริงๆแล้วตะวัน ผมว่าเขาให้รัน Ahora veo por qué terminaron y apoyo la decisión. สิ่งเดียวที่เราจะขอจากตะวันนะขอชีวิตเราคืนนะ Oh, เลิกยุ่งกับเราไปที oh, chiquito. เพื่อนเราคงไปได้ไม่ได้หรอก รันต้องขอ จะไปไหนก็ไป Pinche cucaracho, resultaste ser Tawan. Merecido. Y ojalá que de verdad no vuelva con él. Porque después de esta escenita, incluso cuando ni siquiera ya son nada. O sea, porque habían terminado, ¿verdad? Güey. โอ๊ยนี่คือสองคนนี้เป็นแฟนกันแล้วถูกปะ เชี่ย อย่าพูดไม่พอสิคะ Es el พี่ shock, พี bebé. ทกับ
ท่านประธานเนี่ยนะคบกันจริงๆเหรอคะ เรียกฉันว่าคุณทีก็พอ หรือถ้ามีโอกาส เรียกฉันว่าพี่ทีก็ได้ จี ฉันเป็นแฟนพี่ชายเธอก็เหมือนจะมีพี่ชายเธออีกคนเนี่ยพนัสกร อ่ะ bueno นี่พี่พีทไม่มีอะไรจะพูดกับเขาเลยเหรอคะ Oh. Yo sé que van a ser una muy bonita familia. Una vez que la muchacha se acostumbre a llamarlo Piti, a que sea parte de su familia. เธอก็พูดมา Es que como le hace por un lado su jefe y luego el novio de su hermano. คุณที คุณรักพี่พีทจริงๆใช่ไหม จะให้ฉันสาบานกับอะไร ก็ขอแค่บอกมา แต่คุณเป็นมาเฟียไม่ใช่เหรอ คุณน่ากลัวจะตาย ทำไมพี่พีทถึงไม่กลัวคุณ Es una masita, si lo conocieras, güey. สิ่งที่เธอเห็นน่ะ ก็เป็นแค่นิทานดอกเด็กจากสายตาคนนอก ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น Y con Peach aún menos. แต่พับมีพี่ชายแค่คนเดียว Oh. หมายถึงพับมีแค่พี่พีทคนเดียว No te lo va a quitar, bebé. Ay, no, cosita. Es que en serio tu relación de hermanos me mata porque es muy tierna y muy bonita y ambos se quieren mucho y se han cuidado siempre. Ay, eran los dos solitos contra el mundo. ใช่พูดตรงๆก็ห่วง Oh, กลัวพี่พีทไปรักคุณมากกว่า oh. No. No te preocupes, bebé. En su corazoncito hay espacio para พี่ vos. พีทมีแฟนมาตั้งหลายคน Pero แต่พับก็ไม่เคยรู้สึกใจหายขนาดนี้มาก่อน oh. นี่ฉันดูอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ ในสายตาเธอ Creo que es porque nota que esta vez Peach está realmente Ajá. enamorado. แต่พี่พีทดูรักคุณมากต่างหาก Mm. Ay, güey, qué tierna es más. เธอบอกว่าเธอมีกันแค่2 คนใช่ไหม Pues ahora me tienen a mí. แล้วมันไม่ดีตรงไหน ที่จะมีพี่ชายเพิ่มอีก1 คน Mm. คุณเป็นพี่ชายได้ด้วยเหรอ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ Él también tiene un ฉัน hermano, เอง de ก็มี hecho. น้องชายเหมือนกัน จริงๆ เรา2 คนมีอะไรที่เหมือนกันอยู่นะ อะไรคะ เรา2 คนรักทีชัยรัตน์เหมือนกันไง Mm. Peach era. ไม่เหมือน พับรักมากกว่า ก็ได้ เธอรักมากกว่าฉันนิดนึง Oh. งั้นเรามาอยู่ทีมเดียวกันไม่ดีกว่าเหรอ En lugar de pelearse por él. ทีมเดียวกันเหรอคะ ภารกิจของทีมเรา คือการทำให้พีชัยรัตน์มีความสุขไปตลอดชีวิต Güey, estos dos me hacen llorar de la felicidad, de lo mucho que quieren a Peach. รู้ไหม ¡Uf! Mm.
chiquita. Ah. คุณทัศยาต้องการเข้าพบบอสเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ และท่านนั้นยินดีที่จะส่งนายแบบคนอื่นในสังกัดมาแทนนายตะวันครับ เราจะไม่ร่วมงานกับบริษัทนั้นอีกรวมถึงคิวของพีทที่ดีลไว้ก่อนหน้า ก็ยกเลิกทั้งหมด คุณพีทจะยอมเหรอครับ ฉันคุยกับพีทแล้ว อีกอย่างที่ตอนนั้นฉันยุ่งกับงานของพีทไม่ได้ ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน Pero ahora eres el novio. แต่ตอนนี้ฉันกับพีทเป็นแฟน Pero de verdad lo hablaron. นั่นแปลว่า ฉันกลายพีทได้แล้ว Se confundió de palabra, บอกว่า ¿verdad? ก้าวไก่ไงครับบอส เออ Ey, tampoco, ¿eh? ก็ทำได้ทุกอย่าง Tampoco. Aunque sean pareja, aún hay límites que respetar. ส่วนทางตระกูลวีระอาภากร ครอบครัวของนายตะวันทางนั้นต้องการส่งทนายมาเพื่อเจรจาต่อรองครับ เรื่องที่เราฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายคดีทำร้ายร่างกายคุณพีทครับ Presentaron una demanda. Muy bien. ฉันไม่ต้องการพบใครทั้งนั้น Muy bien hecho. มีตอนสร้างความวุ่นวาย ไม่เห็นจะมีใครมาขออนุญาตฉันก่อน พอเดือดร้อนก็จะมาขอเจรจา ง่ายไปหรือเปล่า ฉันรับปากพีทไว้ว่าดีลนี้จะต้องไม่มีใครเจ็บตัว แต่อย่างอื่นนายจัดการได้เลย Técnicamente lo เอาให้ está มันรู้การ cumpliendo. กล้ามาทำร้ายคนของฉันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง Eso, bebé. A mi hombre. Amo cuando Kunti defiende lo que ส่ง es คนนี้ suyo. ไปแอบนัดกันมาตอนไหนเนี่ย ไม่ได้แอบสักหน่อย ก็แค่นัดกินข้าวครอบครัว Ay, qué ข้าวเพื่อกิน bonito. แซลมอน ทั้งตัวเลยไหมแต่ฉันดูแลเอง มากไปคุณ งั้นครึ่งตัวก็ได้ค่ะ Es demasiado entonces que sea la mitad. เล่น ฉันไม่ได้ล้อเล่น Ah, bueno. Tremendo ไว้ถ้ามีโอ salmonzote. กาสจะพาเธอไปตกปลาที่ไอซ์แลนด์ ตามไปได้ดูออโรราต่อเลยดีไหม ดีค่ะ Ah, bueno. หยุดเลยพี่ Ahora más parece que están en contra de Peach. Están del mismo equipo, pero en su contra. No, mentira, los amo. Y plop. ¿Se malogró? ผมจ่ายค่าไฟแล้วนะ Porque siento que Ti planeó algo. Su auto chocó con... ¿Qué? Técnicas para reparar. Porque siento que Ti mandó เดี๋ยว ese เราส่ง auto. ไฟฟ้าไฟน่าจะมาพรุ่งนี้ แย่จังทำไงดีล่ะเนี่ย Pero no lo digas con una sonrisota, güey. ทำไงดีล่ะเนี่ย ปากบอกแย่อย่ายิ้มกว้างเฉยนะคุณ ฉันเปล่ายิ้มสักหน่อย No, para ตา nada. หรือเปล่า ผมอาจจะต้องรบกวนให้คุณไป ได้ Pero si aún no dijo nada. ย้อนกลับไปส่งที่คอนโดพับอะ Pensó que le iba a invitar a quedarse, ¿verdad? O sea que le iba a pedir que se quede. ที่คิดไว้ไม่ใช่แบบนั้น Claramente. แล้วที่คิดไว้เป็นแบบไหนล่ะครับ คุณโจเล่ Señora astuta. Ah. บ้านฉันใกล้กับคอนโดพับตั้งเยอะ Ah, bueno. นี่บ้านคุณเหรอ เข้าไปข้างในกันเถอะ Cierto que es la primera vez que está en su casa a casa. เป็นผมไม่กล้าเรียกว่าบ้าน Voy a tener que llevar a esta ยก casa. ให้เธอ คุณจะบ้าเหรอ เอา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถือเอง Wow, la foto familiar.
ตั้งแต่สมัยคุณน้ายังสาวๆเลยนี่รู้จักด้วยเหรอ ตอนผมเด็กๆเขาดังจะตาย แม่คุณเหรอ Así es. ฉันต้องการเวลาส่วนตัว A la verga. Las escaleras están revestidas en mármol. โอ้โห นี่ห้องนอนคุณเหรอเนี่ย ห้องนอนเราต่างหากเดี๋ยวสิคุณ ที่คุณชอบดูละครเนี่ย เป็นเพราะว่า ใช่ Era el único momento en el que podía ver a su madre. มันทำให้ฉันได้อยู่ใกล้กับแม่ Oh. โอเคไหมคุณ โอเคสิ เรื่องนี้ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วล่ะ Mi chiquito se terminó acostumbrando al dolor. เหงาไหมเคยเหงาแต่ตอนนี้ฉันมีเธอแล้วโอเครีบไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมชุดนอนแบบคนปกติเอาไว้ให้ ผมนี่อยากจะรู้จริงๆเลยว่า ระหว่างชุดนอนของคุณกับชุดนอนของผม อันไหนจะใกล้เคียงคำว่าปกติมากกว่ากัน ¿Cómo que ninguno? Las pijamas de Peach, yo las llamaría normales. Ay, qué bien se ve con los brazos expuestos. อยากให้เธอแปลง Cómo se le marcan los musculitos. แล้วแก๊งพี่เลี้ยงของคุณล่ะ Pandilla de niñeros. ฉันบอกคนอื่นไปหมดแล้วว่าต้องการความเป็นส่วนตัว แล้วไง ก็แปลว่า จะไม่มีใครขึ้นมายุ่งย่ำวันนี้ได้อีก ปกติฉันจะมีคนแปรงฟันให้ Hasta que eso te ayuda. No mames, güey. อาบน้ำให้บางทีและตอนเนี้ยฉันมีแค่เธอ Así que vas a tener que cumplir ese rol, supongo. ¿Qué quiere que lo bañe? Dice. El niñero mayor. คนที่อยู่ข้างบนใช่ไหมใช่ครับ El jefe de niñeros. Uy, ¿qué มี pasó? คนที่สั่งห้ามไม่ให้ใครขึ้นไปรบกวน Se ve que algo pasó. Tiene cara de que algo pasó y que es urgente. พีช Vishayara Jenkit. Hay algo que debas saber. El Big Boss ya lo sabe. You're a Jenkins. Is there something I should know about this name? Oh my god, ¿cómo se enteró? Justo iba a decir que ojalá que ninguno de los guardaespaldas de ahí pues le vaya con el chisme. Pero dado que hasta el momento le han guardado bien el secreto, pues me entienden, dije, si no lo han dicho antes, ¿por qué lo dirían ahora? A menos que dentro de la casa pues haya otros nuevos guardaespaldas que cumplan otra función y entonces ellos hayan ido con el chisme, ¿me entienden? Pero también puede que se hayan enterado de otra manera. จะไม่ลองมาแช่ด้วยกันจริงๆหรอไม่อะเซนมันบอกว่าอันตราย Ah, bueno.
Lo comen de nuevo, ¿no? มันต้องขนาดนี้เลยเหรอธีรกิจเคียรีที่ฮ่องกงญาติของฉันเคยตายเพราะใช้สบู่ผสมยาพิษ Ay, es por eso que todo tiene su nombre. ตั้งแต่ตอนนั้นของใช้ทุกชิ้นต้องถูกตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเสมอ Oh. Ay, แต่มัน no, ก็ผ่าน güey. มานานมากแล้วล่ะ De la nada sacaba una historia triste para algo que me daba risa, güey. Ya no me da risa. ความปลอดภัยก่อนเสมอแต่มันก็ผ่านมานานมากแล้วล่ะน่าจะตอนที่ฉันยังไม่เกิดเลยมั้ง También tiene una cicatriz. ¿La habíamos visto? Creo que sí, ¿verdad? ¿O no? โชคดีที่มันแค่ถากไป แต่ก็ทิ้งรอยมาจนถึงวันนี้ Oh my god, todo su cuerpecito está marcado con cicatrices. ไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่ต้องห่วงนะ No. ที่คุณเคยบอกว่าไม่อนุญาตให้ผมเป็นแผลหรือบาดเจ็บอีก คุณเองก็เหมือนกันนะ เข้าใจไหม Mm. สัญญากับฉันได้ไหมว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าโลกที่คุณสร้างจะมีแค่เราสองคนไม่ต้องห่วงหรอกคุณทีฉันมีหนึ่งอย่างที่อยากจะขอจากเธอ ฉันอยากให้เธอเรียกชื่อฉัน เรียก คุณทีเทียน Oh, เรียกแบบนั้นได้ด้วยเหรอ claro que sí. ชื่อกลางของฉัน มีแค่คนในครอบครัวที่ได้รับอนุญาตให้เรียก Y tú ya eres su familia. และตอนเนี้ยเธอเป็นคนรักของฉันแล้วนะ เทียน พี่เทียน Con pi y toda la cosa. ฉันอยากให้เธอเรียกฉันว่าพี่เทียน พี่เทียน Oh. A partir de ahora nada de Kunti, señoras y señores. Puro Pikian. Oh. Güey, ¿saben lo bonito que se siente que nazca un te amo de Peach? O sea, no es por nada, pero es de quien menos uno se lo esperaría, ¿me entienden? Digamos que entre los dos no es el que más suele mostrar afecto, entonces se siente muy bonito. Peach te ama. Ay, se acabó. Lo sentí bastante corto el episodio. Ah, bueno, al final sí se metió. ไม่โกรธแล้วเหรอพูดไปงั้นแหละ ไม่งั้นคบกับคุณทีไม่ได้หรอก
Obvio. เมื่อกี้เรียกฉันว่าอะไรนะ Uy. Castígalo. ก็มันชินปาก Castígalo. งั้นก็ต้องฝึกความเคยชิน Tengo ideas de cómo puede practicarlo, ¿eh? Nomás digo. พี่เขียน พี่เขียนเขียนดีอ่ะ ชอบ Se nota. แต่ขอลอง Se derretía คิดถึง instantáneamente. ฉันมากๆได้ไหมพี่เขียน โอ๊ยชอบ Ay, güey. แล้วถ้าแบบอ่อนๆล่ะ ¿Cómo ลอง es สิ eso? Piquian. พี่เขียน คราวนี้ขอแบบ Nos derretimos en masa. Esta vez pues de manera malhumorada. Ah, bueno, de todos los humores posibles. ขนาดอยู่เรียนเพราะเลย ดังนั้นอยากให้เรียกพี่เชียว โอ้ยพี่เคียน จะเอาอีกกี่เคียนเนี่ยวันนี้จะเอากี่เวอร์ชัน ขอแค่เวอร์ชันเดียวก็พอ เอาแบบขอกระซิบข้าง Oh my god. บอกฝันดีก่อนนอน Esta sí es la última, final, finalísima. มีสติหน่อยพี่เคียน Oh, y aún así le encanta. ผมบ้า บ้าไปแล้ว เรื่องประมาณ Ay, ผิง lo amo. ¿Qué le pasó a tu mamá คุณใช่ไหม con la ใช่ tuya? ที่ลูกขู่ครับ No me lo tenías que อันนี้ mentir. แล้ว ฝันดีนะครับอยากค้างที่นี่ คราวหลังแล้วกัน ผมอนุญาตให้คุณ Trozar algunas คุณ cosas จัดของจำ necesarias เป็นมาไว้ aquí. ที่นี่บางส่วน คุณพีชพูดแบบ Ahora que ha dicho อัน eso. นี้เตรียมรีโนเวทบ้านได้เลยนะครับ ¿Y qué pasó con el asunto de su padre? Ojalá y no haya pasado a mayores. ถึงบ้านแล้วโทรบอกด้วยนะคุณ Ay, Solo no. พอดีคุณทีเขาลืมโทรศัพท์ที่บ้านโง่เสียงอะไรอ่ะ Ay, no, es el enemigo, ¿verdad? Ay, güey. Ya empezó la etapa peligrosa del asunto, ¿eh? Y bueno, chicos, este fue el episodio 8 de Mi Auntie, el primer episodio en el que oficialmente son pareja. Ahora sí, después de lo que pasó al final de del episodio anterior. Claramente eso fue un sí, y en este episodio pues se demostró. Se notó. Por un lado, Ti siente que ahora puede celarlo con más libertad, pero de todos modos como que siempre le da su espacio. O sea, no tanto, pero le da su espacio, ¿me entienden? Justo comenzamos con la escena esa en la que Ti los está observando de arriba cuando Peach tiene que hablar de la propuesta laboral de la otra empresa esta, que otra vez ya se me fue el nombre. Lo siento, ya saben cómo es mi mente. Ti los dejó encontrarse, los dejó hablar, todo normal, pero de todas maneras está observando desde lejos. Y a ver, también tiene como que ciertos motivos para hacerlo, porque recordemos que esa otra empresa está involucrada también con otra familia metida en la mafia, entonces tiene sentido que quiera vigilarlo también para protegerlo de paso. Y ahora tuvimos nuevamente el ingreso de Taguan al asunto, porque al parecer el jefe de esa empresa y él tienen algún tipo de trato. O sea, él fue el que buscó que este proyecto lo hicieran nuevamente juntos, lo cual para mí pues ya era una bandera roja, porque de alguna manera está forzando a Aran a encontrarse con él cuando claramente el muchacho pues no quiere verlo. O sea, si no le responden las llamadas ni los mensajes es porque no quiere hablar contigo, güey. Eso, sumado al hecho que ya lo vimos siendo bastante celoso con Aran, pues me dio muy malas vibras. Y efectivamente, o sea, ya nos acabamos de dar cuenta el por qué terminaron, ¿verdad? No puede ser más animal. O sea, ni siquiera es de esos celosos que, ok, te arman un lío y ya. No, él se va a los golpes. Es un pinche cavernícola, un Neandertal que ni siquiera aprendió a comunicarse. O sea, si escucharon todo lo que le dijo Aran, claramente no confía nada en él. Insinuó que tenía un romance con Peach. Y güey, ¿para qué quieres seguir en esa relación si ni siquiera confías en Aran, en lo que te dice? O sea, ¿cuál es el sentido? Yo no entiendo. Se nota a leguas que el güey está enfermo, y afortunadamente creo que Aran se dio cuenta, aunque
No sé, porque esa sonrisita que vi cuando abrió la puerta y el hecho de que estuviera intentando llamarlo, no sé, no sé. Ojalá que realmente no lo perdone. Según él, pues este hecho que ocurrió le hizo darse cuenta que ya no lo ama y así, pero ya sabemos cómo son estas historias, entonces no sé qué esperar, pero digamos que por el momento pues estoy orgullosa de la decisión de Aran. Ahora entiendo completamente el por qué lo quería lejos de su vida. Se atrevió a tocar a mi Peach, su carita hermosa, o sea, me lo golpeó de la nada y estaba listísimo para darle un segundo golpe, si no fuera por Kunti, que bueno, ya vimos cómo resolvió el asunto. Se metió con el chiquistriquis del hombre equivocado y afortunadamente esta vez pues no aplicó lo mismo que iba hacia el otro tipo, al Wiwi, porque si hubiéramos estado en esas épocas pues le hubiera ido peor, pero como que sí cada vez aprende más acerca de lo que le gusta y lo que no le gusta especialmente a Peach, porque pues Peach siempre le llama la atención y lo regaña cuando hace cosas que pues para él no son correctas. Entonces digamos que fue bastante suave con él, porque como él mismo lo dijo, si fuera el T de antes ya hubiera borrado hasta su existencia. Pero pues no, solamente lo despidió. Pero también hay una demanda de por medio, lo cual aplaudo mucho. Claro que Peach aún no sabe de esto, entonces no sé cómo vaya a reaccionar cuando se entere, pero por el momento al menos que sufra, que piense que sí va a tener que pagar esa demanda. A ver si al menos así lo piensa 2 veces antes de volver a hacer una cosa así. Y es que encima, o sea, no piensa. Eso es algo que claramente le va a jugar en contra para nuevas contrataciones y así. O sea, porque ¿quién querría contratar a alguien conflictivo? Yo hasta lo hubiera puesto en la lista negra que ti tanto menciona, les digo. Y bueno, mi Peach pues terminó con un moretón en el ojo y se lo llevó a su oficina y eso hizo que se confirman las sospechas de... Ay, se me fue el nombre en la serie. Pero pues el que los escuchó en el baño. Desde ahí ya sospechaba cosas y ahora con eso pues lo confirma y se lo dice casi que a todo el mundo ahí. Pero la persona que nos importa es la hermana de Peach. Porque como les decía, ella era la que tenía que enterarse primero y no por otra persona. Pero bueno, nos ganó el chisme. Finalmente se entera de todo y decide subir a esa oficina sin ningún miedo alguno, porque claramente en ese momento pues estaba, supongo que sorprendida, un poco enojada también, pero pues al final terminan hablando tranquilamente los tres. Ti y Peach confirman lo que ella escuchó y luego Ti y Plap tienen una conversación, un diálogo bastante bonito que me emocionó, o sea, hasta lágrimas me sacó porque la manera en que ambos quieren tanto a Peach y el miedo que Plap transmitió en su actuación, porque realmente sentías lo que ella decía que sentía, ¿me entienden? El cómo se le hundió el corazoncito, realmente lo pude ver en sus ojitos. Ese miedo a no ser más la única persona en la vida de Peach, el miedo a que ahora ame más a otra persona que a ella. Pero pues amé también la manera en que Ti la tranquilizó y le dijo que no es que estuviera perdiendo a un hermano, bueno, en resumen, no es que estuviera perdiendo a un hermano, sino que está ganando a otro, entonces van a ser como una familia aún más grande. De verdad amé cómo mi hombrecito manejó la situación como un verdadero hermano mayor, porque bueno, después de todo él lo es un hermano mayor y sabe que toda su vida esos dos lo han sido todo el uno para el otro, siempre han estado solos contra el mundo, entonces entiende bastante bien lo chocante que puede ser este cambio, pero Ti supo transmitirle la seguridad que ella necesitaba para entender que ambos están en el mismo equipo y que quieren lo mejor para Peach. Entonces me encantó, de verdad que me encantó el diálogo, fue muy bonito, muy emotivo y luego Peach observando todo eso desde lejos y al final ahora son ellos dos contra él. Amo el equipo que hemos formado. Tuvieron una comida juntos, pasaron un momento muy lindo, se comieron todo un salmón. Peach y Ti tuvieron, al final en realidad sí fue voluntario porque pues la primera opción de Peach era ir a la casa de Plap, pero Ti le propone que vayan a su casa porque está más cerca, entonces al final van ahí, tienen el momento de la bañera y así, que también me gustó mucho porque mientras Peach lo baña empieza a notar
todas las cicatrices que tiene T en el cuerpo, que de algún modo fueron ocasionadas por la posición que tiene, por el trabajo que tiene. Entonces le dice que así como T le pidió a Peach que no se lastimara nuevamente, pues que él haga lo mismo, que no vuelva a lastimarse, lo cual hace que uno sienta pues este cuidado mutuo y recíproco que hay entre los dos. Una escena muy bonita, chicos, muy bonita. Y luego que T le pide a Peach que lo llame Kian, bueno, no solo Kian, Kian, que supongo que incluso se siente aún más cercano. El hombre amó tanto como sonaba que le pidió que lo dijera en muchos contextos con diferentes tonos y toda la cosa. Y luego se chivea, es que yo amo a mi Conti, de verdad que sí. Y luego el Peach te ama, Pikian, de Peach, que le salió del corazón, o sea, sin que nadie se lo pidiera. Y ya saben, o sea, para ser alguien como él, sí es, o sea, se siente bonito. Porque nuevamente les digo, entre los dos, él no es el más expresivo que digamos, entonces que lo haya dicho así de la nada, bueno, no de la nada porque lo dijo porque lo sintió, se siente, me llena el corazoncito. Pero bueno, chicos, nada, ya veremos qué nos trae el siguiente episodio. Nuevamente me encantó Cuéntenme ustedes también qué les pareció. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Yo los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.